Buenas noches, reciban un caluroso saludo desde la caja de compensación del Tolima Confatolima en la hora de la lectura. Esta noche le traemos el cuento Ronquidos de Michael Rosen y Jonathan Langley. Es un libro de la colección Buenas noches y del grupo editorial Norma. Se llama Ronquidos. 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 ¿Quién será que está roncando? ¿El perrito será? Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Y vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Y cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos estaban dormidos. Todo estaba en silencio hasta que ronquidos. Y gato despertó. Vaca despertó. Oveja despertó. Cerdita despertó. Y todos los cerditos también despertaron. Ronquido era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdito, ni todos los cerditos. Ninguno podía dormir. Ronquido, ¿qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca. Y vaca se acercó a perro y ¡achó! Estornudó en la oreja de perro. Ronquido seguía dormido. Ya sé, dijo oveja. Oveja se acercó a perro y ¡bú! Gritó en la oreja de perro. Ronquido seguía roncando y durmiendo. Ya sé, dijo cerdito. Y cerdita se acercó a perro y gritó en la oreja de perro. Todos los cerditos también gritaron. Ronquido. ¡Qué perro tan dormilón! Ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podamos dormirnos de una vez. Mira, todos estaban trasnochados. Entonces, gato hizo ¡miau! Ronquido seguía roncando. Y vaca hizo ¡mu! Ronquido seguía durmiendo y roncando. Y oveja hizo ¡bé! ¡bé! Ronquido. Nada que se despertaba. Y cerdito hizo ¡ay, ay, ay, ay! Todos los cerditos hicieron ¡ay, ay, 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 ay! Ronquido seguía lo mismo. Luego, al salir el sol, Gallo despertó y cantó ¡cocorococó! ¡Cocorococó! Y perro despertó sobresaltado y se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Mira cómo va perro ahí. El único que lo pudo despertar fue el gallo. Pero gato, vaca y oveja y cerdita y los cerditos estaban tan cansados
que se quedaron dormidos. Todos estaban tan cansados que todos estaban roncando. Y Perro, ya despierto, feliz, corriendo a los patitos. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Espero que les haya gustado este cuento, muy lindo, sobre todo los animales. ¿Y quién era el roncador? El perrito. Muchas gracias y una feliz noche para todos.